Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаҩԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Иҭышәынтәалам атәыла аҩныҵҟа абылтәы ахәԥса. Уи шьақәгылеит шаҳҳәо иаалырҟьаны аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Атема ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥсны ҭыԥқәак рҟны арахә чымазара ҿыц цәырҵны иҟоуп, уи аанкылара рҽазыршәоит атәыла аветеринартә маҵзура аусзуҩцәа. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политика азааилак ахәыҷқәа ирыдыргалоит аҭыжьымҭа ҿыцқәа хԥа. Жәларбжьаратәи аҳәынҭқарратә усеицзура аиқәшаҳаҭра азинтә ҿиара абазеи жәларбжьаратәи аимадареи рызҵаатәқәа ирылацәажәеит Москватәи реиԥылараҿы Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Олег Барцыци жәларбжьаратәи аусқәа рзы Урыстәыла афедералтә хеилак ахантәаҩы Григори Карасини. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә еизыҟазаашьақәа аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳа еиҵыхуп. Ареспубликаҿ зымҽхак ҭбаауа аинфраструктуратә проектқәа аус рыдулара мҩаԥысуеит ҳәа азгәеиҭеит Олег Барцыц. Григори Карасин иҳәеит Урыстәылеи Аԥсни русеицура хаҭала аҭынчра аиқәырхаразы акырӡа шаҵанакуа. Иара убас адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц Москва иҟазаара иалагӡаны МГИМО аректор диԥылеит. Ари аиԥылараҿы иреиҳаӡоу аҵареи аҭҵаарадырреи аҳәаанырцәтәи аусбарҭақәа рзы зквалификациа ҳараку аспециалистцәа рзыҟаҵареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Олег Барцыц излазгәеиҭаз ала, аҵарадырра аусхк аҿы аизыҟазаашьақәа рырҵаулара хырхарҭа хадоуп Аԥсни Урыстәылеи русеицураҿы. Аԥснынтә Ҭырқәтәыла иаҭааит Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыҷкәынцәа ҭахаз анацәеи аибашьра иалахәыз аҭыԥҳацәеи гәыԥҩык. Аҳаиртә баӷәазаҿы ирԥылеит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра азин мчнагӡа змоу ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡбеи Аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа аиҳабы Иауз Адрышбеи. Зыҷкәынцәа ҭахаз анацәеи аибашьра иалахәыз аҭыԥҳацәеи Ҭырқәтәыла рыҟазаара иалагӡан лаҵарамза 21 рзы амҳаџьырра ргәаларшәара амш иазкны имҩаԥгахо аус нагӡатә рҽаладырхәуеит. Иара убасгьы Ҭырқәтәылантәи ҳџьынџьуаа Аԥсны иеибашьуаны иҭахаз рҭаацәарақәеи рҭынхацәеи реибабара азгәаҭоуп. Абри атәы аалыцҳауеит Ҭырқәтәылантәи ҳжурналист Сырма Ашәԥҳа. Ҳаҭыр зқәу, зегьы реиҵкьыс ихадоу ҳанацәа, бзиала шәаабеит. Абра шәахьаҳбаз шәахьааира, оумак ала ҳаигәырӷьеит, ҳагәы шьҭнахит. Ҳазшаз Анцәа ду, шәара ишәыхәҭоу ҳара иаҳдыруеит. Ҳазшаз Анцәа ду убри аҩыза амч ҳаиҭааит, инаҳагӡаратәы. Бзиала шәаабеит еиҭарагьы. Иҭышәынтәалам атәыла аҩныҵҟа абылтәы ахәԥса. Уи ишьақәгылеит шаҳҳәо иаалырҟьаны аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Атәыла ауааԥсыра рзы зыда ԥсыхәа ыҟам аалыҵ ахәԥса аиҭакра зыхҟьо ҭылҵаауан Наала Чхинџьириаԥҳа. Абылтәы ахә есааира ма ишьҭыҵуеит, ма иагхоит. Ус иҟан иацы, ус иҟоуп иахьагьы. Иахьазы аилахәыра «Аԥсны абылтәы» зымаҵ ауа аҭаҭәарҭақәа 50 инареиҳауп. Уи адагьы, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа жәпакы абылтәы рызҭарҭәоит. Иахьазы аилахәыра иаҵанакуа анаплакыҩцәа абылтәы анырго аамҭазы 92-тәи 67 мааҭ ҳәа ирырҭалоит. Убасгьы уажәааигәа ақыҭанхамҩа аминистрра ашҟа инашьҭын 40 тонна абылтәы хәыда-ԥсада ақыҭанхамҩатә усқәа рзы. Абылтәы ахәы ашьҭыҵра аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны абылтәы» аиҳабы Рамаз Џьопуа адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыдиҳәалоит. Адлер инаркны Волгоград, Воронежынӡа ҳара абылтәы ахьааҳгоз иахьа иахьааҳго ҳәа егьыҟаӡам. Зегьы нас изыхҟьаз иҟоу аҭагылазаашьа уи зегьы ижәдыруоуп. Нас абылтәы ааргоит маҷк инаха, нас алогистика ауп, ахәԥса ауп, дара Урыстәыла аҩныҵҟагьы иара абылтәы азымхарагьы маҷк иҟоуп. Иахьа ахәқәа еиҿырԥшын уахәаԥшуазар, нас ара Адлер, саргьы ҳамбо, Адлер 2 мааҭк, 3 мааҭк рыла имаҷуп ҳара ҳҿы аасҭа. Уи дара рыҩныҵҟа аҳәынҭқарра, нас ацхыраарак аҳәынҭқаррак ала иахнаҩоит, аха Урыстәыла анҭыҵ ицо абылтәы ахә даҽакуп. Абри асоциалтә ҳақәа рҿы нас иаҳбоит, абылтәы ахә иацлоит хылаԥшра. Сара исыздырӡом, сара фышықәса абра аус зуеит, абри акомпаниаҿы, абылтәы компаниаҿы. Абри шықәсык иҭагӡаны абылтәы ахылаԥшра иамоу, иаман ҳәа исгәалашәаӡом. Иахьеи уахеи, иара аминистр иоума, аҳәынҭқарра ахада иоума, нас уи убаратәгьы иҟоуп, иара фымцалагьы иҳамбеи, ахылаԥшра аҟамзар акгьы зыҟалаӡом. Ахылаԥшра иашаҵәҟьаны иамоуп, даже имыцхәынгьы иӷәӷәангьы иамоуп ахылаԥшра. Убри ауп аҭагылазаашьа аиҭакрақәагьы зыҟало. Аха агәыӷра ҳамоуп, маҷк аҭышәынтәалара ҟалар, ахәгьы, ҳәарада, илеироуп, илеиуазар акәхап. Уажәааигәа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ажурналистцәа алархәны имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы абылтәы азҵаарагьы шьҭыхын. Уаҟа иҳәан аҳәынҭқарра ацхыраарала аилахәыра иамаз ауалқәа зегь раркра шалыршахаз. Шықәсқәак рыла еизаз ауал наӡон 250 миллион мааҭ рҿынӡа. Бадра Гәынба излазгәеиҭаз ала, аҳәынҭқарра ахықәкы хада аҳәынҭқарратә наплакқәа хашәалахәыда раанмыжьра ауп. Уи алагьы аилахәыра Аԥсны былтәы ахатәы хашәалахәы арҳара иалагеит. Нас хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы, нас ҳара иҳарҳауаз егьиуаз еицҵаны, акредит ҳзааиҵеит аҳәынҭқарра ахада, ауал аҳаркит, аха убри акредитгьы аҳаркхьеит, уи аԥарақәагь ҳархынҳәхьеит, ҳара иахьа 70 миллион ҳхатә ԥарақәа, абылтәы аԥара уалгьы џьаргьы егьҳақәӡамкәан, аус злаҳуа абри ҳамоуп. Абылтәы апроблема ара Аԥсны мацара акәӡам. Абылтәы апроблема Аԥсны анҭыҵгьы иҟоуп. Нас изызӡагәышьои, шьоукы амонополиа иашьҭан. Абри аԥирҟәҟәеит, абри ааникылеит. Уигьы аума аҵанакуеит. Сара иҭабуп ҳәагьы сҳәоит, иара ҳминистр иоума, аминистр мышкы знык дамыцкәан, ну, иҟамызт уҩыза, изеицәаҳӡои, ну, иҟамлаӡац. Иара аҳәынҭқар иахьагьы саргьы мызкы знык ари азҵаарала сымнеикәан, уи ҟалашьа амаӡам. Убри аҟынтәи ахылаԥшра аныҟалалак, адгыларагьы аныҟалалак. Адгылара ҟамлакәа акгьы зыҟалаӡом. Мышқәак раԥхьа аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны абылтәы иаанагаз 1000 тонна абылтәы ауааԥсыра рыҩныҵҟа ахархәара азыруахьеит, еиҭа 1000 тонна аҿарҵахьеит аилахәыра ахатә харџьала. Абраҟа иҳәатәуп аилахәыра ахатә былтәы ҭирҭақәа шамам, аус рыцнауеит хаҭалатәи анаплакыҩцәа. Уа иаҳа имаҷуп ара аасҭа, аха абри Аурыстәыла анҭыҵ ицо абылтәы ахә даҽакуп. Абыржәы дизельное топливо ҳәа ззырҳәо, асолиарка ҳара иааҳамгац, избанзар, асолиарка уа иаԥсоуп атоннак 106 000 мааҭ аԥара. Уи иааугозар, иахьа абра иааҳгозар, 88 мааҭ алитра иартәоуп. Ну, 88 мааҭ ҳәа иааганы изго, ҳәарада, исыздырӡом, аха иара аамгашьагь ҳамаӡам. Азыҳәан абыржәы иҿаҳҵеит асолиаркагьы, иааҳгароуп, избанзар, алаҵарақәагьы, нас Аԥсны солиарка аҟазароуп. Убри аҟынтә иара абылтәгьы, 92-тәи абылтәгьы уигьы ахә иацлеит. Уажәы аԥхьа иааҳгоз, иаҳҳәап, 4-5 мааҭк еиҵазгьы, уажәы 6-7 мааҭ иацлеит. Убрахь иацлоит, уа ианацлалак, ара иацымлара, нас ҟаҵашьас иҳамои, ԥсыхәас иамои? Аилахәыра Аԥсны абылтәы аусзуҩцәа абылтәы анаарго аамҭазы уи аҭираан иқәнаргыло ахәԥса ахыхь 4 процентк мацара роуп иацнаҵо. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Рада Ӷәынџьиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ҭыԥқәак рҟны арахә чымазара ҿыц цәырҵны иҟоуп. Уи аанкылара рҽазыршәоит атәыла аветеринартә маҵзура аусзуҩцәа, иҟарҵоит абжьгарақәа. Уажәы иахьатәи аамҭала иуҳәозар, убри ус еиԥш иҟоу аҿкы цоит Гәылрыԥшь араион аҟынтә. Иаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, избан иаҳарак убри зыхҭанакуа ҳәа. Уи иара абри мрагыларатәи ҳгәылацәа уахьтәи аҳәынҭқарра аҟынтәи Аԥсныҟа иааит ҵыԥх убри ачымазара. Гал араион иаармарианы ирыхнагеит, ирхыргеит, иашоуп, уаҟа иара абри алаҵа ҳәа изышьҭоугьы дара ртәыла аҟынтәи уа дара рмилаҭ иқәынхо ирырҭон, иааргон, иҟарҵон, иаархәозма, ишыҟарҵоз ҳаздырам, нас уи аҳәаа ихыргон дара маӡа аргама. Ирыларҵон, уигьы хәарҭахеит ҳәа аҭахума, аха иазгәаҭатәу убриоуп, абри ҳара ҳарахә шаҳзану, абри рхы иақәиҭны амҩақәа иахьырну, абри даараӡа иаԥырхагоуп, абри аилкаара аҭахуп. Арахә еилалоит амҩаҟын, нас урҭ идибархьуеит. Даара лассы ицоит абри апроцесс. Убри азыҳәан арахь, Гал араионынтәи ҳәара аҭахума, иаҿанаан, аха ари ачымазара абри Гәылрыԥшь араион хҭанакит. Очамчыра имаҷны иҟоуп, уи иаҳа иԥхьакырҭоуп насгьы иара Очамчыра. Абри амҩа ду иаҿықәу ааигәа-сигәа уа уи аҟара арахә ыҟаӡам, арахә ахьыҟоу иԥхьакырҭоуп. Аҩада инаскьага нас ақыҭақәа рахь, Џьгьарда, Ҷлоу, Ҭхьына, Уатаԥ, арҭ иаҳдыруеит иахьыҟоу нас. Урҭ ԥыҭк инаскьагоуп, уигьы иахьчоит дара. Аԥсабара иахьчоит ҳәара аҭахума. Аха иара ус иоушьҭны иахьыҟоу абри нас Иҳәатәуп, зырахә чмазаҩугьы урҭгьы иоурышьҭлоит. Убри иашаӡам, саҳәара ҟасҵар сҭахуп, нас, ҳаҭыр еиқәҵатәуп, еидибархьуеит. Иага лаҵа, иагеи бзиазаргьы, егьи хазыназаргьы, ахаангьы иахәарц иҟаӡам арахә оушьҭнатәи ианцәоу. Ианычмазаҩхо ирылгатәуп, иалганы иҭактәуп, уи ахәышәтәра ауеит. Иахьатәи ачымазара иҟоу, нас, Аԥсны уи ахәышәтәра ауеит, ирыдҵаалатәуп аветеринартә специалистцәа, абри ишьақәыргылатәуп. Убыс ала, иҟаҵатәу акы, ҩба, хԥа ҳәа абас иара ҳақьым хадацәа ыҟоуп раион цыԥхьаӡаны. Даҽа зҵаарак игәаҭатәу, иҳәатәу убриоуп, арахә раахәара иахьатәи аамҭала инкылатәуп. Раахәара раионк аҟынтәи даҽа раионк ахь агара. Абри нкылатәуп, избанзар, уажәы Гәылрыԥшь ачымазара цоит, иалаган Гәдоуҭаҟа ажәа асхуеит ҳәа иман дцар, уахь ирылеиҵоит ари ачымазара. Уи иахьны иахнагахьеит ажәа, аха абри авирустә чмазарақәа убыс иҟоуп. Ҩымз, хымз, фымз рҟынӡа, зны-зынла шықәсык аҟынӡагьы абри авирус рцәа иалан иаанхоит. Рцәа иалан иаанхоит, иара иахьӡом, аха егьырҭ иднархьыр алшоит. 18 шықәсоуп Аԥсны имҩаԥысуеижьҭеи Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аамҭак азы ихацнаркыз акциа «Амузеиқәа рыҵх». Есышықәса акциа амҽхак арҭбаауеит, уи иаднаԥхьалоит егьырҭ акультуратә хәышҭаарақәагьы. Сынтәа «Амузеиқәа рыҵх» амҩаԥысшьа, уи иамаз аҷыдарақәа ҳзеиҭеиҳәоит Алхас Ԥсардиа. «Амузеиқәа рыҵх» захьӡу акциа ауаажәларра, еиҳаракгьы аҿар, адоуҳатә культура, амилаҭ рҭоурых, рҵас, рқьабз радыԥхьалара иазкуп. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵаратә амузеи аҭааҩцәа азалқәа зегьы ирыҩнысны ирбартә еиԥш аҭагылазаашьа рыман. 2015 шықәса рзы ари акциа хацнаркит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы. Убри инамаданы ҳаргьы егьи иааиуа ашықәс 2016 рзы ҳаргьы ҳалагеит. Аԥсны амузеиқәа имаҷымкәа имҩаԥыргоит ари акциа. Амузеиқәа зегьы акультуреи аҭоурыхи ирыхәшҭаароуп. Дарбанзаалак зҭоурыхи зкультуреи пату ззақәу амузеиқәа рахь зныкымкәа-ҩынтәымкәа инеир ахәҭоуп. Игәникылароуп уаҟа иҟоу, иану аҭоурых. Хаҭала Урыстәыла арратә операциа ҷыда амҩаԥгара Аԥснынтәи иалахәыз аибашьцәа иҭахаз ирызкны афотоцәыргақәҵа еиҿкаан араҟа. Уахь ааԥхьара рыман иҭахаз рҭаацәа рыуацәа. Адунеи аҿы аҭынчра еиқәырхара ианакәызаалакгьы, ҳАԥсны иқәынхо ажәларқәа жәытәӡа аахысгьы рфырхаҵареи ргәымшәареи раԥхьа иргыланы ианакәызаалакгьы, дарбан жәларызаалакгьы иахьрыцрымхьчоз ҳәа акагьы ыҟаӡамызт. Убысҵәҟьоуп иахьагьы. Иашоуп, ихьанҭыроуп. Аԥсны иқәынхо хыԥхьаӡарала иахьа ҳазхәаԥшуа ҳфотосахьақәа ҳанырзааҭгыло, даараӡа, даараӡа ихьаа ӷәӷәоуп. Аха ихацәоуп арҭ, ихацәоуп, наунагӡагьы ифырхацәазаауа. Изызҳауа, рхы зқәырҵа ҳдунеи аҿы, ҳа ҳадгьыл аҿы, ҳаԥсадгьыл мацара аҿы акәымкәан, адунеи иахьабалакгьы аилибамкаарагьы, аиашамра аҵыхәа ԥырҵәарц, егьа ихаразаргьы, егьа иааигәазаргьы, зхы-зыԥсы иамеигӡакәан ицаны иаҿагылаз еиҳау фырхаҵара, ӡбышьагьы зхәыцшьагьы амамзар акәхап адунеи аҿы. Рыԥсы ҭынчзаат, иахьызнеиз иазымԥшзаат. Аԥснынтәи Донбасс иеибашьуаз иҭахахьоу рхыԥхьаӡара 80-ҩык иреиҳауп. Ргәалашәара амырӡразы еиҿкаау ацәыргақәҵа иҭабуп ахырҳәаауеит рҭаацәа. Қәҭарба Адгәыр Шоҭа-иԥа дҭахеит Авдеевкатәи анаправление, 12 август, 12 рзаҳа, село Сергеевка, посёлок Сергеевка. Командир взвода штурмовой группы был. Без вести пропавший ҳәа дыҟан. Январь азаҳа даҳԥшаан, дааганы Аԥсны анышә даҳҭеит. Еиҿызкааз арҭ зегьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, ҳаҷкәынцәа хырҳамшҭуа. Егьирахь абжьара иҵегь аҷкәынцәа уахь иаау Анцәа дырхылаԥшаап, рыԥсы ҭаны Аԥсныҟа игьежьу Анцәа иҟаиҵа. Жәларбжьаратәи амузеиқәа рыҵх иалахәын сынтәа Аԥсны ацәыргақәҵатә зал хадагьы. Араҟа еиҿкаан ҩ-хәҭак рыла ишаны, «Зыԥсы ҭоу алабҿаба» ҳәа захьӡу аҭыхымҭақәа рцәыргақәҵеи аҳәынҭқарреи ауахәамеи ҳәа захьӡуи. Араҟа ишыжәбо еиԥш, иҟоуп еицырдыруа афоторепортер Владимир Попов шықәсы рацәала иархив аҿы еизганы имаз иусумҭақәа. Аха атема хадас иҟоуп араҟа ауахәамеи аҳәынҭқарреи. Аха ари адинхаҵара мацара аҭоурых акәӡам, ҳәарада, аҭоурых аныԥшӡом. Араҟа иҟоуп шаҟа ауахәама иадҳәалоу аԥсҭазаара ианыԥшуаз аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуаз апроцессқәа. Араҟа ижәбоит, иарбанзаалак фотосахьак иаанкылан уахәаԥшызар, ҳәарада, уи аҭоурых даҟьоуп. Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ыҟан, еиуеиԥшым ахҭысқәа мҩаԥысуан. Ацәыргақәҵа даҽа ҩымчыбжь иаартызаауеит, аус ауеит ашьыжь асааҭ 10 инаркны 6-нӡа. Иара убас атәыла амузеи хада аҳәынҭқарратә музеи ашҟа имҩахыҵыр рылшон ауааԥсыра амузеиқәа рыҵх аҽалархәразы. Аԥсуаа ртрадициақәа, ркультура, рыхныҟәгашьа, рынхара, рынҵыра, ашәышықәса аҽыԥсахрақәа, зегь ахьаарԥшу иеизаз идырбан, ирзеиҭаҳәан. Амузеиқәа рыҵх далахәын Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Иахьа абра иаҳҳәоит, нас, ажьыра ҳаԥшьа, амшаԥы ҳаԥшьа, иуеиԥшым ҳаԥшьақәа, аҩы ахаҭа иара Анцәа изкны есымша ихҳартәоит. Убри аҟнытә сара ахәыҷқәа рзыҳәан еиҳараӡак аинтерес рымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟнытә иӡырзгеит, иаҳҳәап, зегьы аамҭак абри ҳара ҳтрадициаҿы аныҳәарақәа зегьы аамҭак-аамҭак амоуп. Еиҳараӡак измам ҳәа иԥхьаӡоу амшаԥоуп. Амшаԥы есымша аҽаԥсахуан. Убри аҟнытә сара убри еиҳа еиӡырган иаасырԥшит, избанзар иара иҳаҩсхьеит, аха уи аԥхьа ма изаҳан ала абри алаҵамҭа азыҳәан иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ныҳәак еиԥш абри аԥсабара нҿыхо еиԥш, ашәҭқәа нышәҭуа еиԥш, убри иааҳарԥшит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи иамоу аҟәшақәа зегь ирыҩнысны ирбар рылшон аҭааҩцәа, аҟәшақәа реиҳабацәа досу ирыҵаркуаз иеизаз ирзеиҭарҳәон, ишьҭыхын атемақәа. Уи ус унадыххыланы иҟауҵаша акы акәӡам, ус баша ани иҳәеит, егьи иҳәеит ҳәагьы узаҟаҵаӡом, атема ганы иахьынӡауа, наукала иҭҵааны иахьынӡауа уаҩҵас, гха змыхьуа ҳәа аӡәгьы даҟаӡам, аха гхак шамаха иамҭаӡакәаны абас амҩаԥгара аус, аиҿкаара азыҳәаны аџьабаа рбеит. Уи аганахьала ҳколлектив аусуцәагьы, аусуцәа дара рхаҭа еиҿызкааз ҳҵарауаагьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит. Амузеиқәа рыҵх ҳтәылаҟны амҩаԥгара традицианы ишьақәгылахьеит. Ари акциа есышықәса рхы аладырхәуеит аиҳабыратә абиԥара реиԥш аиҵбыратә абиԥарагьы. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭаацәеи урҭ рыхшареи рзы ажәабжь бзиа. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак ахәыҷқәа ирыднагалоит аҭыжьымҭа ҿыцқәа хԥа. Зегьы иреиӷьу аҳамҭа, ажәабжь кьаҿқәа, арбаӷь нашана, алакәқәа. Аҭыжьымҭақәа рхаҭабзиара ҳаракуп, ахәыҷы илаԥш адхаларатә еиԥш ԥшшәы рацәала иҩычоуп. Зегь реиҳа ихадоу аҷҷаҳәа аԥсышәала ицәажәоит. Ас еиԥш инарҭбааны атематика рацәала еилоу аизгақәа рхыԥхьаӡара раԥхьаӡа акәны ахәыҷқәа ирыдгалоуп. Шьазина Ханагәаԥҳа иналыгӡоит анҵамҭа. Арҵагатә еизгамҭа «Зегь иреиӷьу аҳамҭа» ахәыҷқәа зыргәырӷьо, ргәалаҟара шьҭызхуа, изырлахҿыху аҳамҭа бзиоуп. Араҟа ирацәоуп ахәыҷқәа рылаԥш зыдхало, ԥштәы рацәала еиқәыршәоу асахьақәа, имариоу, илахҿыху ахәыҷтәы жәеинраалақәа. Аизга иазҷыда ҟазшьоуп арҵаратә процесс интерактивла, хәмарратә формала азнеишьа. Абра иубоит ахәыҷы ииҭаххаша иазыҟаҵаразы, иара абра ахәыҷы раԥхьа днаргыланы, иара, ижәбома, Абра ахәыҷы дгылоуп, инапы, ишьапы, ихы-иҿы, абарҭ зегьы ахьӡқәа идыруаны, зегь рыхьӡқәа, ицәеижь ахәҭақәа зегьы. Еиуеиԥшым, нас раԥхьаӡа игылоуп, иаҳҳәап, «Сыԥсадгьыл Аԥсны» ҳәа, абри ала ҳалагар ҳҭахуп. Иааркьаҿны, зегь раҳа имарианы, арахь ижәбома, арахьгьы Аԥсынтәыла иазкны, ақәыӷәӷәарақәа ақәыргыланы, нас асахьа ԥшӡақәа ҟаҵаны, ара абираҟ, агерб, зегьы-зегьы ахәыҷы иаразнак имарианы. Абра иҟоуп убас алфавит. Иара гәылҭәаауп, 14 темала аизгамҭа ахәыҷы деилаҳартә иҟаҵоуп. Зегьы ирхадоу ахьхьаҳәа аԥсышәала ирацәажәоит. Ирыланааӡоит аԥсуа бызшәа ашҟа абзиабара, азҿлымҳара, агәцаракра. Иара убасгьы абра иҟоуп аԥсуа лакәқәа, ашәҟәы ҳаман аԥсуа лакәқәа ахәыҷқәа рзы сахьала иҟаҵаны, нас иааркьаҿны адаптациа зуны ирмарианы, иара алакәқәагьы ашьҭахь ианҵаны, абар ижәбоит. Абри, абарҭ алакәқәа ҳара аудио шәҟәқәа ҳәа иҳамоуп, идҳарҳауеит, нас арадио рзоума, иахьабалак, нас асоциалтә ҳақәа рҿгьы ахәыҷы дазыӡырҩыргьы илшоит, уаҩы аҭагылазаашьа ҳара ҳканал YouTube аҿгьы ыҟоуп, иахьабалак иҟоуп, абас алакә, абри иазку, абри асахьа, абарҭ асахьақәа Асҭамыр Кәыҵниа иҭиххьан, усҟан абри ашәҟәы аиҭаҭыжьра ҳҭахуп, иаразнак инҵәеит, иркьаҿны, ирмарианы, иуадаҩу ажәақәа иахьынӡауа иҟаӡамкәа, аха ахәыҷы еиликаартә еиԥш. Аизгамҭа ашколқәранӡатәи ахәыҷқәеи аиҵбыратә классқәа рҿы итәоу аҵаҩцәеи ирызкуп. Аҭыжьымҭа рҵаратә процесс иацхраауеит, иарманшәалоит аҩра, аԥхьара рахь аиасра. Уи рхы иадырхәар ҟалоит ахәыҷқәа реиԥш урҭ рҭаацәеи, арҵаҩцәеи, ааӡаҩцәеи. Ижәбоит абра ақьаад ҽыҭқәа, карточкақәа ҳәа изышьҭоу, арҭ анбанқәа асахьақәа, ажәақәа, иааурҳәыр ажәақәа асахьақәа ыҟоуп, наҳәап аца, цы, ашьҭыбжь ахәыҷқәа иркны, нас методикала аус зуа арҵаҩцәа, уи дара ирдыруеит, ари даара ицхыраагӡоуп. Ажәеинраала хәыҷқәа ҩба-ҩба ицәаҳәа инеиуа, иԥшӡаны амра, ари иаҳҳәап, ахылԥа, ижәбома, ишаҟа иԥшӡаны, нас иалкаа-алкааны араҟа ашьҭыбжьқәа реицааирақәа ибзианы иҟаҵоуп, иазхәыцны методикала еиқәыршәоуп. Иҟоуп ашәыр, иара убасгьы иҟоуп ахьыӡсынхәрақәа, сара, уара, бара, убри аҵаразгьы адиалог хәыҷқәа рыла еиқәыршәаны абри аҩыза ақьаад ҿыцқәоуп. Зегь иреиӷьу аҳамҭа аусбарҭа иреиҳау апроектқәа иреиуоуп. Уи анаҩсгьы иаагоуп даҽа ҩ-шәҟәык, «Арбаӷь нашана алакәқәа». Ахәыҷқәа алакә адунеи ссир рзаанартуеит. Иара хышықәса инаркны хәышықәса зхыҵуа роуп изызку. Ишыжәбо еиԥш, абра 13 лакә ыҟоуп, еиҭаганы ԥсышәала ирмарианы иахьынӡауа, асахьақәа рыцҵаны, ари еицырдыруа аурыс автор ахәыҷқәа рзы иҩуаз Сутеев иажәабжьқәа роуп, илакәқәа роуп. Абригьы даара иманшәалоуп, иара ибзианы иҟаҵоуп, акрагьы ахәыҷқәа иргәаԥхо, зегь рыла сахьала еиқәыршәаны, абарҭ рҩызцәа, «Арбаӷь нашана алакәқәа» ахьӡуп, еиуеиԥшым бжьышәҟәык ҟалоит, убарҭ рахьынтәи аԥштәқәа хаз-хазхоит, уара иҟаԥшьуп, егьи ҩежьхоит, абас ҟаҵаны. Ахԥатәи ашәҟәы 17 кьаҿла еиқәыршәоу акомикс ауп, ахархәара рызуп аԥсуа шәҟәыҩҩцәа Дырмит Гәлиеи Шьоҭа Чкадуи ражәабжь кьаҿқәа, жәлар рҳәамҭақәа, алафқәа. Абарҭ ажәабжь кьаҿқәагьы даара интересуп, ибзиоуп, иаҳарак аҷкәынцәа иргәаԥхоит, аҷкәынцәа хәыҷқәа, нас амультфильм хәыҷқәа алухыр ауеит. Аусбарҭа иҭнажьыз аизгақәеи ашәҟәқәеи ҳтәыла ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ирызшахоит. Уи аахәаразы агәаҳәара зауа ашәҟәыҭирҭақәа рҿы ироур рылшоит. Рыцыԥхьаӡаҵәҟьа инаган ираҳҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам, аха хәыҷы-хәыҷла нас еиҳаны иҭҳажьуа ҳалагар, хымԥада, зегьы ироуртә еиԥш иҟаҳҵоит. 70% рҟынӡа ҳара ираҳҭоит хәыда-ԥсада. Абри зегь иреиӷьу аҳамҭа аҭыжьра иагеит 1 300 000 инарзынаԥшуа, иара убасгьы иара аиқәыршәара аҟаҵара уи 400 000 рҟынӡа. Ҭыжьра абарҭ, хымԥада, рыхә даара имариаӡам, ақьаад аахә ҳаракуп, нас иреиӷьу ақьаад ҳахәаԥшуеит, иаҳҳәап, иара аҿыгҳара зеиԥшроу еиԥш, иара нас глянец ҳәа изышьҭоу абас иҵәырҵәыруа иҟаҵаны иҟаларц азы. Ари иахьынӡаздыруа, 500 000 рҟынӡа агеит. Абри нас аиқәыршәарагьы агьигь зегьы еилаҵаны 700 000 еиҵаӡам. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак мҽхакылеи хырхарҭалеи аусура ӷәӷәа мҩаԥнагоит. Уи ҳхатәы бызшәа агәыбылра адыркреи аҩаӡара ашьҭыхреи рзы акырӡа аҵанакуеит. Лассы ахәаԥшыҩ хәыҷқәа рзы амультфильм аԥхьарбара мҩаԥыргаран иҟоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа аԥсылман ныҳәа Кәырбан ныҳәа лаҵарамза 27 иақәшәоит. Убри аҟнытә ари арыцхә аԥсшьара мшны ирылаҳәоуп атәылаҿы. Абри азы адҵа аҟаҵара инапы аҵаҩит аԥыза-министр Владимир Делба. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахш лаҵарамза 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит, ҽынла амш еилгоит. Ҽынла 15-20, уахынла 9-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.